Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Alé, 19h31 minit sur Kréol FM dan lémisyon Tropical Night. Konmsa, Saint-Gilles. Ah ben non. Bon, sa ma vi la rout lé mouyé, moin. Ah putain, merde. Ah, c'était hier soir. C'était hier soir, ouais, c'était hier soir. Ouais, c'était hier soir, la route était un peu mouillée, donc prudence sur les routes. Dany di mèm pa nou mikro. Si, li di mèm pa nou. Bon, bah, ma étinn alor. Alors, ce soir, comment ? Ah non, lé bon. Li menas, hein, pi sa, li mont a pié tout de suite. Bah, ma mont èk ou. Mé bon. Ah, mont èk nou. Non, li mont èk nou, li. Bah. Si, li rant èk nou dan kof. Je sais pas, mèt ali de... Non, nou la mèt, voilà, nou la mèt si le toi, nou la fé sèrvolan avèk. Zot lé méshan. Le pauvre. Zot lé méshan. Bon, alors, nou sava donc avec le thème sa façon. Est-ce que t'as déjà eu le béguin pour ton prof ou ta prof ? Donc, si oui, ben, di anou pourquoi, di anou oui, pourquoi. Rakont anou koman, voilà. Attends, 2 secondes. Et à partir de 20h, on fera gagner des places pour le Battle 974 qui aura lieu ce samedi 26 juillet. Donc, Kréol vs Kréopolitain. Donc, restez bien branchés. Mi pans ke nou va fé le petit jeu en... Nou va dir, moun apèl anou standard, ben, pourquoi pas ? Ouais, à 20h, hein. Si li vé apèl anou. Ouais, 20h konmsa. Ouais, 20h konmsa, nou va dir, nou va mèt le petit jeu en place, nou va dir le premier qui va apèl anou, nou va fé deviner in shanson, hein. Nou va fé deviner in shanson. Ouais, konmsa, koi. Ah non, pa Moun nou vivan, hein. Sa. Alors, le titre de ce soir, c'est ça. Voilà. Ben, nou atann lé rodé si Internet, hein. Ouais, ouais. Non, li va fé konm la dernière fois, li donn d'abord le titre de la chanson. Voilà, apré, nou devine sé koi. Li donn d'abord la réponse, apré, li di devine sé koi. Devine qui c'est. Devine qui c'est. Tiens, ce soir, si la technique va bien. Oui, si la technique va bien, nou va fé un nouveau, un nouveau rubrique. Une nouvelle rubrique, un nouveau rebru. Voilà. Une nouvelle rubrique. Oui, X-Night. Donc, non, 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 pas, non. Aidez-nous. Surprise, surprise. Ne dis pas, faut pas dévoiler parce que, justement, ça va... Eh, la liane pa la. La liane pa la. Tant mieux, tant mieux, hein. Li la fine retourn dan son soukoup laba é li la fine alé dan le sièl. Voilà, voilà. Voilà. Bon. Alors, donc, si tu veux répondre à notre thème soft de ce soir et délirer avec nous, appelle à nos standards 0262 45 02 02. Ah, ok, ou bien Sa, sé lé rar, hein. 03 03. Voilà, ou par texto. 06 92 87 08 88. Voilà, donc, nou kontinié avèk lé mésaz arivé. Eh ben, sa pa ankor répond o tèm. Ben, Destin va répond ankor, bon. Ben, la, ah, si, si. Ou vé répond tout de suite, ou ? Alé, lès ali répond, alé. Répond aou, si ou vé. Alé, alé, répond. Non, Dany d'abord. Dany. Alors. Ou la déza u in béguin pou ton prof ? Ah, pardon. Tout. Ah, oui, li la répond pou moin. Li la répond pou tout. Mèm lé gars, tout, le boug, tout, tout. Dany i kif tout sa. Dèk li rankont in moun, li kif. Té, ben oui, ou lé danzéré, Dany. Alé, sérieux, lequel le plus ? Mé kif François osi laba dedan. Voilà. Ékout pa, li antann pa. Lé pa grav, lé pa grav. Fo alim le radio, ben, konsantré. Lé konsantré dan son travay, dan son bèr, li zèr la teknik, li zèr tout. Voilà. Dan son bèr. Bah oui, hein, c'était, Lé dan son bèr. Voilà. Alors donc, alors, kisa ou kif konm prof ? Bah, ma pi prof. Non, mé kisa ou la kifé, alor ? Kan mi lété jeune ou kan mi lété... CP. Bah, tu rentres en scolarité. La, ou vé dir, lé vié, la. C'est-à-dire les 3 ans que la... Non, ma zamé rant an skolarité, voilà. Voilà. Ah, ben, plein de choses. Nou konpran myé, nou konpran myé. Tout vé dir. Mieux des trucs. É sé mèm bien, voilà. Là, c'est bon ? Voilà, c'est bien. D'accord. Mé vous, le micro, i pass koté, hein ? Mé nou nora mal o bra se soir, hein. Mé fé konm mèt dési la. I rant mèm pa. Ah oui, ou la pran son micro, Vincent. Mé non, le truc, sé ke li vien konmsa é... Oui. Mé non, ben, mé nou nora mal. Li bèz konmsa, sa, Dany, sa, li gingn pa ashté mikro, li kap tou lé koté, li. Oui, li kap bien le dési. Bah alors, justement, lé fé pou. Ben la, télé, li kap pa, non, li kap pa. Alors. Li kap bien le dési. Désolé. Ah ! Bon, donc, alors, la, Koi i ariv aou ? Oui. Ah, Chrissy a une crampe. On va la laisser boire de l'eau. Soigneur ? Soigneur. Massage. Halt ! Alors donc, allez, Dani, réponn anou. Kisa ou la èmé kom prof avan la ? Kisa ou la kifé ? Kèl prof ? Pourquoi ? Pourquoi ? Surtout pourquoi ? Pourquoi ? Soit là ou en formation. Kèl prof ? Fransé, istoir, mat. Néna tro, in, pou sité, in. Di, in, si ou la èmé bien. Le plis, le plis, sa va lékol rienk pou li. Voilà, sa va lékol rienk pou li. Ou té kontan ariv dan son koin. Ma prof anglé. Alors, English, ou té èm bien koz anglé, alor ? Ouais. Non, li té èm le prof, pa la matièr, in. Ah, non, la lang. Do you English ? Non, li té èm lé lang, li té èm lé kour de lang. Non, mé alo, koi. Li èm bien lé kour de lang. Ok, prof de fransé. Na pa de shampoing. Prof d'anglé, alor, poukoi ? Poukoi ou té èm ali bien ? Bah, je sais pas. Li té mèt mini-jupe, li té, voilà, je sais pas, li té fé koi pou ke li té plé aou bien ? Mystère. Mystère ? Mé té bien di tout de suite, ou la di poukoi. Bah. Ou la di si oui, poukoi ? Bah alor, réponn, in. Ah. Pas pa la kasrol, la, t'as vu, in ? Non, mé pas o, non, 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 non. É le poussin piyou. In ? É le poussin piyou. É le poussin piyou. Voilà. Ok. C'est une nouvelle témoin de ce soir, tiens. D'accord. Youhou ! Oui, mé dan son tèt, sé pa nou pou sa. Si, talèr, alors, pourquoi ? Talèr. Ok, allez, première question passée. Lova. Oui. Alors, quel était ton prof préféré ? Il est plusieurs. Ah là là, té bien konmsa. Non, quoique non. Attends. Oui, néna u plizièr, mé quoique non. Non, au collège, ma bien kifé mon prof d'espagnol. Le prof d'espagnol, ah, osi, té èm lé kour de lang. Ouais. Bon, ok, hein, c'est bien. Pourquoi ? Pourquoi ? Parce qu'il était beau. Parce qu'il était beau. Tout de suite le grand mot. Bah, écoute. Parce qu'il est beau. Un bel espagnol. Comment il dit beau en espagnol ? Guapo. Hein ? Guapo, je crois. Quoi ? Crapaud. Crapaud. Ouais, sa mèm, une réponse crapaud, hein. Donc, crapaud, ok. Guapo. Ouais, crapaud. Oui, crapaud. Youpi ! Bon, ok, guapo. Youhou ! Mais je crois que c'est le seul, mais... Guêpe, guêpe. Ouais, vas-y. C'est le seul, oui, espagnol. C'est tout ? Rien que ça même ? En fait... Si, c'est tout. C'est tout, alors. Oui, oui, en fait. Non, rien. Et pourquoi il était beau ? Non, en fait... Pourquoi il était beau ? Il était beau. Ouais. Non, c'est pas que des profs, en fait, que mi mavé le béguin. Ah bon ? En fait... Non, mais là, on parle de profs, là. Non, mais la question, c'est béguin, les profs. Oui, alors, non. Attends, non, ben, néna une prof, néna une prof qui s'appelle Carmen, dans Devious Maids. Quoi ? Il y avait même pas Carmen, la prof, c'est Marisol. Lé parèy. Non, pa li sa, lé lot. Eh, sa ti shant. C'est même pas une vraie prof, alors tu te calmes. C'est pas, oui, pas grave. La prof, c'est Marisol. Non, mais... Ou koné pa ke Klétsol. Marisol, fa, do, ré, mi, fa, sol. C'est bon, c'est bon. Carmen, c'est la chanteuse. Voilà. Ah, ok, parce que li mèt tout ni. Vive la cata Alejandro. Ma fa sol. Carmen. C'est pas ma fa sol, juste parce qu'il est tout ni. Non, la plupart du temps. Bon. Ah ouais. Ah oui, le piano. On sait pas s'il a des vêtements ou pas. On s'en moque. Bon. Non, li èm le prof, la. C'est pas grave. Na mèm pa sèrvièt. Du calme, Lova. Du calme. Dani lé mytho. Ouais, ouais. Mèm li mytho. Bref. Ou parl dé vré prof, la. C'est Carmen. J'adore Carmen. Electra, pardon. Ah oui, moi j'aime bien Carmen Electra aussi. Bon, i ariv pa. Ah, là, c'est mieux. Ah, la maillage de fil. Bon. Sa, la gran bagèt. C'est là, ici. Bon, on m'entend, là, c'est bon ? Ça rend pas derrière. On m'entend ? Oui, on t'entend. On change ça aussi. On change quoi aussi ? Pourquoi il rentre pas dedans ? Non, il tient pas. Non, il tient, lui. Regarde, ça tient pas. Bon, ben, Lova, on va faire un petit peu la causette, hein. Ouais, de quoi vous parlez ? Alors, t'as fait quoi ce week-end ? Alé, bon, sra... Ah, ma rès mon kaz, ma pa ravazé pou in foi. Alé, bon. Pou in foi. Enfin, non, tout le temps, mi ravaz pa, hein. Tout le temps, ravaz pa ? Voilà. Bon, ben, si son chéri écoute, Bah ouais. I ravaz pa. Quel rapport ? Appelle à nous, hein. Ah. Bon. En tout cas, moin, mi di konmsa, donk, le ti mésaz arivé la, du koté Boubouk. É an mèm tan, du koté Boubouk lé la, hein. Non, an fèt, kan li di sa, li fé konm moin. Punaise. Eh, imitation égale zéro, hein. Imiter, jamais égaler. Oh. Bon. Ah, moin osi, mi... Copier égale zéro. Ah, moin osi, mi sa... Bref, est-ce que... Le seul et l'unique, c'est Dany. Voilà. Bref, est-ce que mi pé fé mon ti dédikas ? Ah non. Bon, ah, moin osi, mi sa fé mon dédikas, tiens, voilà. Alors, donc, mi souhaite... Parce que na Chris, li pa kor réponn o tèm. É zot dé non pli. Ok, donc, mi souhaite un joyeux anniversaire, donc, à Myriam de Roi-Panon, hein, la meilleure amie là-bas. Donc, big up à elle. Joyeux anniversaire. Voilà. Merci, toi aussi. Eh ben, c'est l'anniversaire aussi du fils du prince William aussi, mi kroi, non, aujourd'hui ? Oui. C'est l'anniversaire de Harry Potter. C'est un an. C'est un an aujourd'hui. C'est l'anniversaire Harry Potter. Non. Elle est vraie. Ah bon ? Bah oui. Daniel Radcliffe, sé zordi ? Ouais. Non, li lé né o moi de séptanm. Non, Harry Potter lé né zordi, 22 juillet. Harry Potter, pa Daniel Radcliffe. Non, Daniel Radcliffe. Non, Harry Potter, le personnage. Ah bon ? Oui, li lé né le 22 juillet 1990. Oui, ben, on s'en fout. Oh là là. Ah, ou lé konm, non, rien. Ou vé mi dir, ouais, nout anivèrsèr osi ? Non, on s'en fout, on s'en fout. Le 5 octobre 1991. Pankor arivé, alor fé. É kisa i di, ou té parl de ou la ? Mé ki d'ot ? Ben, je sais pas. Ben voilà. Tu te sens visé ? Chut. On diré ou le vacarme, ouais. Arrête de monopoliser l'antenne. C'est bon, là, là, ouais. Bon, allez, bref, passons. Dani a osi in ti dédikas. Ah oui, tout le temps. C'est Mimi, j'aimerais écouter En mode love de Nestlé, s'il vous plaît. Faudra répondre au thème d'abord. Nestlé. Ah, Nestlé. Arrête. Nestlé. En plus, mi ador Nestlé, donc non, ouais. C'est bon ? On va répondre au thème d'abord et après on va mettre le son. Ouais, ben, le thème, donc, aswar, nou rapèl azot. Avez-vous déjà eu le béguin pour un de vos professeurs à vous ? Chut, ton gueule, Dani. Dani, arèt gard sa, tann télé la. Télé la revenu. Bon, nos amis auditeurs, vous êtes bien toujours branchés. Tropical Night, l'émission sur Kréol FM de 19h jusqu'à 23h. É ou koné kosa moin anvi ékouté ? Non. Volcan. Volcan ? Le chien mémé, le chien mémé. Le chien mémé ? Le chien mémé ? Oui. Le chien la gèy, le pés. Non. Diabolo. Non, c'est Diabolo. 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 Sa mèm, Diabolo, le chien la gèy, le pés. Non. Sé mèm zafèr, hein. Non. Ben, zot néna. Sé sa, sa. Oui, sa mèm. Na pa le pié. Ah là là. Oh, Toto. Oh, Toto. Oh, Toto. Oh, Toto. Oh, Toto. Lé bon, lé bon, lé bon. Attention le retour, hein. Bon. Yèm pa, mé antann pa moin dan le mikro. On s'en fout. Mé normal, kan ou antann pa dan le mikro. Un, deux, un, deux. Si, mé antann koi ? Koman ou pé antann dan le mikro ? Un, deux. Ouais. Ou mèt dé zorèy ? Non, pa dèrièr. É Dani le fé. Mé sé défans, la, sa la désidé, la, hein, sa la désid la, pou moin, la. É mi koné pa kosa mi néna. Ah oui, ben, tout à l'heure, ma di aou kosa néna. Hein ? Ah, ala, ala, kosa néna. Ah oui, hein ? Bon. Bon, c'est bon, Mimi a droit à sa chanson, elle a répondu au thème. Aïe, aïe, aïe. Non, j'ai pas eu de béguin pour un de mes profs. Ok. XD. Pourquoi ? Voilà, il faut répondre pourquoi d'abord. Ah oui, il a dit si oui, pourquoi, mais sinon. Allez, passons son nom. Pourquoi ? Passons son nom. Non, d'abord, pourquoi ? Prof lété mosh. Ah oui, moin, mi pé dir ke tout lé mienn té vilin, sété bann vié boug, té vilin. Moi, j'ai eu des jeunes. Ouais. Donc, t'as pas eu aucun béguin pour un prof ? Non. Quand tu étais jeune ? Ben non, mi vien dir tout té vilin. La, ou voi, lé vié. Bon. Non, on va pas dire rien, hein. Bon, ok. Je suis encore jeune, hein, je te signale. Ça veut dire jeune et fraîche. Oui, jeune, fraîche et rebelle. Comme de l'eau de vin. Comme de l'eau de quoi ? Comme de l'eau de quoi ? De vin. À consommer avec modération, bien sûr. Ah, Seigneur. C'est quoi l'eau de vin ? Je sais pas, je sais pas. Vaut mieux pas demander à Ali. Bon, parce qu'ils étaient trop âgés, c'est bon, ali pé donn sa chanson. Oui, mais bon, on va passer ta chanson. C'est quelle ? Nestlé ? Nestlé. Nestlé. En mode love, dans un instant, la, sa pou toi. Voilà. Allez. Tu es en mode love, Mimi ? Ah, mais moi, tu me manques, moi. Mimi, on dirait amoureuse. Hein ? Moi, je, tu me manques. En mode love. Voilà. Bon, donc, ensuite. Merci. Merci, merci. Ok. De rien. Et toi, Vincent, alors ? Alors, toi, Vincent. Bah oui. Petit Vincent. Ton. Ah. Ton, ton, ton. Le moun dèrièr. Ouais, ouais, ouais. Alors, est-ce que j'ai eu le béguin pour un de mes profs ? Une de mes profs. Ouais, un aussi, hein. Tu as le droit, Vincent. Le mariage pour tous. Allez. Bah oui, hein. Une de mes profs. Alors, faut me réfléchir, ouais, je connais pas vraiment. Ah, la u tèlman. Diaou. Mé fé pa ané, fé pa ané. Au collège, est-ce que la u ? Au collège ? Au collège, té épi. Bon, au lycée, alors. Au lycée. Ah, té mosh. Et en primaire ? Et le surveillant aussi, i kont, oui. Le surveillant, i kont ? Oui, allez. Une surveillante, oui. Ah, ben, si surveillant, moin osi navé inn. Au collège. Ah, moin, non, tout té vilin. Surveillante, un surveillant ? Au collège, moin, sété un étudiant. Le professeur, est-ce que moin néna in béguin pou un professeur ? Ah si, j'en ai eu un. Ouais, au collège. Ouais. Un ou une ? Une. Bon. Dani, oh là là. Et donc ? C'était qui ? C'était qui ? Allez. C'était une prof d'histoire. D'accord. En quelle classe ? En cinq, en quatrième et troisième, je crois. Pourquoi ? Pourquoi ? Pourquoi ? C'est parce qu'elle était gentille, elle était calme, elle était posée. Elle mettait toujours des robes et tout, voilà. Le petit pervers. Non. Dès qu'un moun i mèt in rob, ou kif. Ouais, non, mais voilà, c'était sa façon d'être, quoi. Ouais. Bref, passons. On va répondre au thème. En fait, navé 65 an, mé sé pa grav. Sé pa grav, navé dé rob, té zanti. Eh, c'est une VAC, voilà. C'est quoi une VAC ? Une vieille à croquer. Ah. Bon, ben, si cette prof est à l'écoute, hein. Ah, aujourd'hui, peut-être elle a 65 ans, peut-être qu'elle est morte aussi, entre-temps. Non, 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 quand même, t'es, oh là là, touche de bois, di pa sa, non. Ah, ou sa fo boi, sa ? Kosa fo boi ? Fo toush aou, alor ? Ah, ou sé... Ah, kom li lé an boi ? Li lé pa an boi, hein ? Ouais, c'est vrai, t'es du métal, toi. Li lé pa an boi. Le délire. Ah, ou lé an boi ? Non. Di ali oui. Oh. Bref. Bon. Di ali oui, ou lé an boi. Pa ankor lèr. Bon, moin, mi lé an boi. Sa vé boir, la. Coca. Lé pou li, sé pa de mésaz, li lé an boi. Beurk. Alors, on a eu des petits messages. Allez, alors. Alors, bon. Chris, il fait plein. Beurk. Allez, bon, allez, bon, allez, bon. Ah, Daniel, li la trouv bann mésaz déor, hein. Bon. Bonsoir, c'est Manuela. Passe Dominique, l'autre, et Jocelyne. Non, alors Dominique Lorte et Jocelyne Labille, comme avant, c'est pour Jean. L'autre. Comme avant. Et Chrissy, tu sais quoi ? Ben non, je sais pas, dis-moi. Dis-moi tout. Voilà, dis-moi tout. Dis-moi tout. C'est bon, je suis toute ouïe. Oui, toute ouïe. Ouais. C'est vrai, j'ai toute quoi. Je suis tout oreille alors, toute ouïe. Toute ouïe, d'accord. Ça, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai. Dani, ou lé toute ouïe ? Ah, tout ça, ah, moi, non. Dani Boitebœuf. Ou lé toute ouïe ? Non. Non. On n'a pas d'oreille, alors. On n'a pas d'oreille, oui, écoute pas. Toute ouïe ? Oui. Non. Toute ouïe. Non, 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 non. Oui, non, oui, non, oui, non. Non, non. Bon, en tout cas, d'ici une quinzaine de minutes, on va vous faire gagner des places pour le Battle 974, Stade de l'Est de Saint-Denis. Créole vs Créopolitain, voilà. Ah, ou té lova, ou rod amoin, moin, moin. Ou rod amoin. 10 combats professionnels, boxe thaï et K1. Comment on dit ça ? K1 Roulès. C'est en anglais. K1 Rulès. Ouais, encore mieux, dis-le en anglais, Rulès. Alors, comment il dit alors, cause ou l'Angleterre ? Chier, moi. Té. Ah, c'est Dani a di, hein. Ou la vi sa, té ? C'est Dani. Ah, c'est où ? C'est Dani. Pès. Miaou. Pès pa d'obéir. Miaou. Allez, donc, alors, tiens, qu'on anglais, non ? Non, pour la peine, non. Donc, ou sa fé, sa mèm. Aou. Dé pèt de bèr. Aou. Bon. Allez, allez, allez. Alors, donc, si ou vé, allez, c'est ce samedi, donc, au Stade de l'Est, Créole vs Créopolitain. Alors, dans moins d'une quinzaine de minutes, on vous fera gagner une place, une première place pour aller assister à ces combats. Voilà. Pou, pou. Pou. Donc, c'est à partir de 18 heures, le 26 juillet. Voilà, voilà. Pou, pou, pou. Té, tèt pa bon, koi. Pou. Bon. Sové. Cherche un truc là. Voilà. Le blocage. Ah, l'affiche peut-être. Oui, deux affiches. Deux. Non, pas là-bas. Dis-moi tout, chéri, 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 chéri. Ouais, ben, bon. Allez, allons, ben, un petit tour en musique. Yes. Alon, ben, mi koné in ti tour an voitir, in ti tour an bis. Nou rapèl le tèm. Allez, c'est quoi donc ? Èske Dani, sa mèm ? Èske zot néna le béguin pou Dani ? Tiens, un petit défi ce soir. Ah non. Ah, non, non, non. Commence pas, hein. Aïe, aïe, aïe. C'est, allez, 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 un petit défi ce soir. Allez, allez. Allez. Vas-y. Ben, c'est quoi le défi ? Ah, on n'a pas envie. Ti pédé. Eh ben, arrête de faire des jurons à l'antenne. Mais j'ai rien dit, Dani, ou di n'importe quoi. Voilà, là, c'est n'importe quoi. Eh, mais calme-toi un peu, Lova, hein. Bah oui. Eh, m'a demandé si les Anglais la pa débarké, hein. Les Anglais ? Les Anglais. M'a demandé si les manqués, les Anglais la pa débarké. Dani, ou fé mon bon jeu de mots. Non, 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 non. C'est un jeu de mots, ça ? Ouais. Ah, d'accord. Ben, eh, c'est un message codé. Ok. Ah voilà. Ben, demin, sé konpran. Voilà. Vo mié rès kodé. Konmsa, lé moin jenn ki ékout la radio, i konpran pa. Pourquoi zot i kroi toujour ke kan lé Anglé la débarké, nou lé an kolèr, nou lé agrésif ? Ben, mé non. Sé zot ki rann anou an kolèr. Ma voulu protèz lé zanfan. Lé zanfan. Lé zanfan. Oh, c'est bon, tu as ça dès l'âge de 9 ans, pour certains, alors. Té, mé di pa sa konmsa. C'est bon, c'est la nature, hein. Accord parental souhaitable. Mais pourquoi avoir un accord parental pour ça ? On sait jamais, hein. Voilà, on sait jamais. C'est bon ? Oh, moin, mi kroi pa ke li sa mourir kan li ariv. Donc, est-ce que tu as le béguin ? Est-ce que tu as déjà eu le béguin ou tu as le béguin pour ton prof ? Ah si, mi néna le béguin pou inn de mé prof. Nou va pa... En ce moment ? En ce moment ? Ouais. Nou va pas sa zis apré, nou balans. Boum, bang. Projet kréol kont kréopolitin. Nou balans la pub é nou revien zis apré lé son. Dopi mintnan. Alé, zis apré, donk, lé programasion, la pub. Samedi 26 juillet, dans votre discothèque Soleil dans l'Ouest, c'est la grande soirée vacances. Retrouvez toute l'équipe de la discothèque Les Roches Noires pour une soirée exceptionnelle. L'entrée est gratuite pour vous, mesdames, de 22 heures à 22 heures 30. Et ne ratez pas le rendez-vous, le samedi 2 août, avec en spectacle Patrick André et Henrik, la discothèque Les Roches Noires à Saint-Gilles-les-Bains. Infos et réservations au 06 92 50 50 99. Écoute, c'est Tropical Night Live. C'est Tropical Night Live.